Siphinde sibonge ke ngwane. Nalamuhla kuthola lithuba kuto tinshumayelo tesintu lekuhlala phansi sibe kanye kanye. Nalamuhla lokuvuselako sive saMswati lomnyama kulabaluthuli. Nguye lethumusa mukelwe simelane. Solo sihamba naye enhlakanipho ngishisa livi wakanzimandze. Tinshumayelo leti ngwane tesintfu. Inhloso yato lenkulu ngwane Kuthi nangumliba loya phambili losemva kwetfu. Asiwekhamele lwati. Kungasho kokuthi siwekhamela lwati ngobe thine sesingcono. Sekhama lwati ngwane ngesizathu lesithi Ngilona loyo lokhona lophilako esigabeni tsite sempilo. Tikhona tintfo langatihlephulela lotemva kwakhe ngempilo. Ngiko emaSwati atsi nakakhuluma siSwati sawo sekanandzisa atsi indlela hlakanipho ibutwa kubani? Ibutwa kulabasembili. Lokusho ukuthi nangabe sekukhona losalapha ngesheya sewungambuta ngendlela ukuthi hey wena wekunene uwele kuphi la yey jala kithi ncesi make uwele kuphi la indlela ibutwa kulabasembili ngiko bathi injobo iyathungelwa ebandla konke lokho solo indlela yesiswati nje kubuthanisa kokuthi awumane utentele into uyancuthulisa angeke ke uncuthulise kumuntu longangawe utawuncuthulisa kulongembili kwakho lowendlulile kuloku mhlawumbe wena lokuko kwenteka futhi ukhandze ukuthi yena wendlule kulokungetulu kwaloku lokuko wena sewuyasitakala Namhla ngicela sicale nganangu umbuto loyinsindzabejatsi lobutwe ngilomunye la khona la etinkundleni tetfu tekuchumana. Ngase ngiyacela ukuthi ngicela lo mbuto wakhe kuwutsatsa ngitewujika la. Ngobe la sinabo bantfu labadzala sinabo lusha. Labangakhona ukuthi bayibuke indzaba bese baletha sisombululo lesingiso. Sihlala sikhutsata ke ikakhulukati elusheni. Njengobe nathi lemuva sikile sababasha. Sihlala sikhutsata kini inhlakanipho ukuthi silaleleni nasinibonisa. Ngobe la ngaphandle Manyenti kakhulu emaphutsa kutsi ungatsi wena ufuna kutsi onke wendlule kuwe nawe. Nawe utimisele ngekutsi ufuna onke kuwenta. Utawusheshe ulimale. Fundza kulalela kulongembili kwakho nakakutjela kutsi kuqaphele lokhu. Ngoba lokunye lesicaphelisa ngako ngwane sicaphelisa ngetintfo lesendlule kuto. Lokunye sicaphelise ngetintfo lesitibone kulabangangatsi. Sesicaphelisa labeta ngemuva. Sicatseka live kanjalo. Lohlakaniphile njengoba isho nencwadzi lengcwele utawubutsa afundze. Lomunye abutse njengobe banyenti futsi labavelako ukhandze ukuthi bahlala nebantfwana bebafana. Cela kugcizelela nje ukuthi Tiyavalwa phela tikolwa masibuhle madvute nje. Bakhona abatalile bebacela kokuthi awu naye umntwana wemfana lomncane. Lomunye nangimbuka vele ulapha ebangeni leliphansi eprimary. Uyathanda lokutilandzelela letinshumayelo tesintfu. Sacela ke ukuthi sicela ukuthi nakuvalwa tikolwa livele lelithuba lethu sihlangane. Sitawufundzisana naloko kutsi kumcoka ngani lokulandzela lokwetfu. Sitawufundzisana naloko kutsi kumcoka ngani nalokubutseka. Ufundza ini lemalawini? Kukufundzisa ini lokubutseka ngelive? Ukufundzise ini ngenhlonipho yakho nje? Ngoba esikhathini esiningi ukhandza ukuthi umntwana nakakhuliswe ngumtali munye kuyatshengisa ukuthi ukhuliswe sandla sinye kanti itandla kufuneka tibe timbili ukuze titokhona kubamba into icine. Kule emalawini ke kubutsekeni lapho khona loyo mntwana bese kuyacinwa khona. Siyacina lesandla lesilabe singekho. Kungasho ukuthi kucina sandla kokuthi sekucina kokuthi sowuphatheka kabi. Bangafakaza bonke ukuthi bekuyitolo lapho khona bokuthi nawuqabanga kuyawubutheka uqale unwaye inhloko ngoba uyati ukuthi sengiyawugijinyiswa ke. Nyalo ufuka ukhandze bafowenu. Ukhandze bobhuti labadzala. Ukhandze bobabe nabomkhulu kusekhaya. Lokuyaye kube lukhuni nje mhlawumbe kulabanye kungaba ukuthi phela ekhaya vele kuyasetshenzwa. Ekhaya tinto tonke tentiwa ngesikhathi. Ngeke nje ekhaya kini nangabe ungumfana ulala ngemgcibelo kushaya bo 10 bese uthi utawufika nale malawini wena awufuni ukuvuswa. Wena utativukela nje ngabo 11 bakho. Cha ngeke kuze kwenteke ke lokho. Ngiko loloyele kuyokufunza ukuthi lo mtimba wati ukuthi nakuthiwa siyavuka bonke lalabanye nabavuka nawe uyawuvusa lo wakho umtimba utawugcine sowujwayele noma sowusekhaya utawugcine sowetayele noma sowusekhaya ukuthi umtimba nawutitshelile ukuthi nyalo ngiyavuka uyavuka kunana insinza bejathi yenhlakanipho lesiniyala ngayo ukuthi caphelani ngobe asifisi ukuthi nifike kuyo uthi lolo budako esimelane ngataliswa ngumuntu wangitalisa umntwana Sehlukana nalomuntu angakenti lutho futhi. Angikakhiphi kwayona le nkomo nje letshengisa ukuthi phela ungene esibayeni sendvodza. Lokunye ungikhandza futhi ngiyintombi ngoba sikufundise nakona lokho. Labo sisi lesibakhandza sebanebantwana. Kude phela umdzalazo longawukhokha lapho. Ngiko sichazile emuva sathi nawutsandzana nemuntu lokanjalo ngesiSwati angeke umbeke abe ngesekudla selikhaya ngobe umkhandze sekephukile utawuba ngesencele nakahlakaniphile futhi naye Utawuhamba ayofuna intombi mhlambe yakubo noma aphume yena ayosoma intombi lati ukuthi sengingadali. Entele kusiyona itaba ngesekudla. Yena ke angene abe ngesencele ngoba yena vele sekangamane atiyenge nje ngoba phela abantu sebangenwa inkolo. NgesiSwati swanje angeke abe yedwana. Niyeva yini bosisi? Akusho ukuthi sikhuluma kabi ngani, sikhuluma emaqiniso nje. Nawe nje sisa sesibuye kuwe ke ngoba niyathanda kube senithi ah vele usikhuluma kabi cha wena nje bhuti wakho bhuti wakho ekhaya achamuke nentombi leseyitele nje athi taba ngumfati lakhaya kuthini lekuwe lengekhathi wena ungi-anti lakhaya ngoba inkinga yethu esikhathini esiningi siyathanda kubuka tintfo sibese sesiyatigceka kanti naseticondzene nathi sibese sifuna ukuthi buka ngeliso leliqotho ngiko nawe nje nakungibhuti wakho ekhaya ngeke umnakeni umvumele ukuthi ede nentombi leseyephukile ede nayo lakhaya athi usuyayithatha ke yena umfati niyakhuluma nje nilakhaya nisho ukuthi wena wena sowutawuthatha lo muntu losephukile kude yini lo munye labo ungamthola yini ke lokungenani ungamane eme kancane phela uthathe lo sengakaphuki bese ke lona ke soyamenta ke uba wesibili ngoba vele bakhona nabo labanye lokhanza ngokuthi inkosi yami ngebuthe bendlela bamba bamba baba netinkinga so ufuna kuqala phasi nyalo impilo kunento lasatifundisile kude umgqoma wokulahla abantu nabo kufuna ukuthi sibathathe nathi nje singemajaha siyakhuthadwa lokho ukuthi awungathi phela nasewuhlangana naye sekanemntwana bese sombuka ngalelo liso nangabe sekukhona lokhona ngesekudla angangena ngesencele lisime futhi likhaya mane ke lo lota sekanebantwana vele ufuna akhanze wena jaha ubhadlile lanhloko ngoba na ungakabhadli utawuthi noma ngena elicingweni athi usakhuluma ngetindzaba tebantwana ubungiloku ugeletisa inhloko ugebetisa inhloko. Kanti sekuliyavuthwa libhodo emuva. Seliyambita emuva sebayakuthola indlela tabo tekulungisa ngoba abantu bahamba bambe balungise inkinga tabo. Isale ngawe wena wedwana. Uthi ke lo sisi ungidalisile ke lo bhuti. So usuka bhuti nyalo uthatha umntwana oba kuye. Nasamthathile umntwana sekakuye akhule umntwana vele nami ngihle ngiphonsa lokho lengikuphonsako. Mane vele emandla lamanyenti angale kubhuti. Afunze umntwana sicedze isikolo. Angene ekolishi umntwana nyalo ke soba ngeke uyawuqedza ekolishi. Kuvele sisu. Awungive ukuthi bambile bayosibika sisu kwasha kwacima angadi lutho mina kude lesitshelwe kona. Nyalo ke simelane laba bale lapho khona uvela khona lo babe walomntwana sebaletha inkomo umdzalazo kwekucala lengicela ukukubuta lo mdzalaso uhlatshelwa kuphi uhlatshelwa lekhaya kubo lapho khona lo mntwana vele ahlala khona nobe ngalesiswati fanele kuhanjwe ngendlela lekahle uhlatshelwe ekhabonina ngoba phela kude lokwentiwa bakwentiwa bakubo kwesibili ngicela ukucaciseleka kuko isimelane vele nangabe lo mdzalaso walomntwana wami uyawuhlatshelwa le kubo njengoba lo yise walomntwana sowunemfati ngiyaya yini mina le ngiyodla lo mdzalaso walomntwana wami ngiyaya yini mina le uyaqhubeka lo mbuto wakhe nangu umntwana wami sofika esigabeni lapho khona uyaphuma kenyalo uya emtini ngiyaya mina le ngiyongena endlini kagogo phela kuyalwa umntwana so uyahamba uya emtini noma ngiyayekelela nje ukuthi batamyala laba laba le kepha wavundla esinyeni sami lo mntwana angikhulumi ke nakawe nakungumfana lo mntwana kutamakoti la kutawugidvwa umtsimba mine utalwa ngimi lo mntwana mane lapha ekhaya lasahlala khona sekunanangu lesimbita ngesilumbi ukuthi step mother ngunina wakhe longamtali nakhona lapho nje sonelwe isilungu ngoba esiswati sethu beside labo step mother step father side ngiko esiswatini make ekhaya lekubonakala ukuthi ingathi akaphiwa abafana lo thatha umntwana ngale ofaka esiswini kuye thathe wakhe la wesifazane ofaka esiswini kaloya labantwana bataze bakhule athi ukuthi unina ngilo atsheyelwe kokuthi lalela lo ngumako wakho kepha mako wakho mbamba mbamba lokutala konangiya uhlala umedlula nemaplastiki na ufika la khaya uyowabeka kunangu uthi ke make nakawubuta lo mbuto wakhe nangabe lo mntwana wemfana wesilisa nangabe lo mntwana wesilisa sibelana umfana lo ngiyeta yini mina la khaya nangabe agidza umtsimba njengenina phela nami ngitowubukela nangabe ngiyeta ngifike ngihlaliswe kuphi sihamba sifike phi lesiswati lapho ngihlaliswa kuphi ngiyeta yini la ngifike ngihlale phasi nje nami ngibukele ngiyahlala eceleni kwa step mother make wakhe lo munye nobe nangifika nje nanami ngiyafike ngibe ngifana neluntu lapha ngithi ke le mibuto yonke le angijike kini niphendvule lo mlomdzala ngoba indzaba sibili la bekayibuta akusho ukuthi bekamane abuta nje ngesilumbi lendzaba yakhe uthi ngikuma crossroads ngesintu sethu uthi yimbica badzala lelambi kwami ngisiteni ngiphuma ngibhekaphi ngiyabonga Sakathi Nkosi. Lolu Sitsa nkhini emsakatweni. Amtabathuli emsakatweni. Amtabathuli enkabisweni.